Sound check 1 2. 2 3 4 5. Sound check 1 2. Tikulandireni kuchokera kuno ku mast ku boma la Thyolo kumene mtsogoleri wa dziko lino anabwera kuno tsiku la lero kuti adzapereke ma degree ndi ma certificate kwa anthu makamaka ophunzira amene atsiriza maphunziro awo pa university imeneyi ya mast boma lino la Thyolo. Ndi tsiku la lero pamene a president atsiriza ntchito imeneyi pali anthu amene ali panja pa malo amenewa amene pakadali pano a president afuna kuti ayankhule anthu amenewa. Ndi posachedwa apa a president akhala kufika malo ano kuti ayankhule ndi anthu osiyanasiyana. Panopo ndi panja penipeni pa university imeneyi ya mast. Ndiye tili ndi ku mast kumeneku ndiye kuti a president posachedwa apa akhala achokera kumeneku chifukwa chokuti angotuluka mu malo mmene amaperekera ma degree amenewa kwa anthu osiyana. Ndipo posachedwa apa akhala kufika malo ano. Ndifuna mukhale pamenepo tikhale limodzi timvere kuti kodi kukhala zotani. Pasonkhana anthu ambiri amene adalephera kuti akhoza kulowa mkatimo chifukwa chokuti ndi mocheperapo ndisanakwanitsa ambiri kubwera panjapa. Ambiri ndi amene anakhala panja pano kuti ayembekezere mtsogoleri wa dziko lino pamene akubwera malo ano. Ndiye panopa posachedwa apa a president akhala akufika ndithu kuti lankhule ndi amene asonkhana panja pa malo amene wa university imeneyi ya mast. Ine ndi Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni khedi modzi programu imeneyi padakali pano. Ndiye tili ndi anthu osiyanasiyana amene asonkhana akuno tsiku la lero. Ena mwa iwo amene ndaona kuno ndi nduna imene imaona makamaka amene mayi Jean Sendeza amene amaona unduna amene wa mayi abambo asamasiyane komanso kusamalira anthu. Maswera bwanji mayi? Ndaswera bwino. Inu maswera bwa? Zero tukuzwa nduna wina kumanzo kusamalira. Mudziwa kuti kani ya maphunziro ifeso azimayi ndi imene tikufuna kuyipititsa patsogolo kuti atsikana alimbikire pa maphunziro amatsalire. Ife kutsalira kwina ndi pa maphunzironso. Ndiye pa maphunziro tikapita patsogolo ndiye kuti maudindo aja timafuna kuti aya bwana azitika maudindo kapena tikapita pa ntchito azitikweza kani yake tu ndi maphunziro. Motero kuti tsogolo la china chilichonse tikaphunzitsa mwana wa mtsikana amatero mwaphunzitsa dziko lonse mwaphunzitsa mudzi wonse aliyense amadyerera. Kotero kuti ine chifukwa chake ndanena kuti a president apitawo kusamaphunziro ndipite komweko kuti nanenso ndikalimbikitse atsikana kumeneko kuti nawo azitengapo mbali pa nkhani ya kupititsa patsogolo maphunziro. Kotero mmene amaperekatu ma degree mmenemo azimayi tu nawonso ma distinction ambiri ndi azimayi ma onso kumeneko kupikisana ndi azibaba zinthu zikusintha zinthu zikusintha zamala 2016 zimayi tikale patsogolo ndi yes. Mukuona ngati zikuchitika ndi chani pano kuti azimayi ambiri asikana ambiri akuchita bwino mankhana maphunziro kale ndi azimayi ndi asikana sizikuwakhuza zimene. Inu mudziwa kunena kuti masiku ano mmene lino akulamulira dziko lino akunena kuti osasiya wina aliyense mbuyo. Ndiye ngati kuti osasiya wina aliyense mbuyo ndiye kuti ifeso
tikangalike kunena kuti yayi ngati president akutero ifeso tiyeni naone akati kumaphunziro tili komweko akati kuma business tili komweko akati kaya kuli koseko ndiye kuti tili komweko sonyeza kuti nafeso tuchita nawo mbali nawo chitukuko cha dziko lino ngati feso. Unduna wanu umene mwana zosamalira anthu maso abambo ndi amayi mukuchita munsisa ana amene ali ku prime nyumba muna amene afike pamene anzawa kufika ngol master ngati poyamba ndiye kuti tikugwiritsa ntchito malamulo amene alipo ndi adziko zedwa mwana aliyese apatse zosowekera zake mwana aliyese apite ku sukulu ndiye primary kana ku secondary kumapangaso kunena kuti aliyetsikana kaya zinamuvuta kuti mwina anatenga mimba yayi mwana akamusiye ku nyumba makolo alere iyeyo apitirize sukulu ndipo zimenezi zikutheka makamakaso kuti ndalama izikhala basi sukulu amene nditu ngovutikitsitsa usonyeza kuti atsikana alibenso chonena kuti ine ndalephera sukulu kuti ndasowa fees iyayi kotero kuti ngati dziko ndiye kuti zonse zili mu ndondomeko yake system zonse ali tayari kuno lonse ndiye ndija mwaona kuti aliyese akunena kuti munthu asalephere kupita ku university chifukwa chonena kuti wasowa ma fees okalipirira ma semesters yake chimene chichi chimenenso chatisangalatsa kwambiri kuti boma la Chakwera likuona mbali zonse kuti waku university naye sukulu apitirize waku primary adzingopita opanda kulipira a secondary nawonso kwaonjezera ma classroom block kuti nawonso aziphunzira malonso abwino. Ayi anduna tathokoza kwambiri tifunire masana kwambiri zikomo kwambiri amene wanditu ndi anduna amene amaona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi abambo iwo ndi mayi Jean Sendeza amene amayankhulapo zakufunikira kwenikweni kwa maphunziro makamaka pakati pa atsikana komanso ndi mmene anaonera kuti akuyenera kuti iwonso apezeke malo ano pongofuna kulimbikitsa atsikana kuti atsikana achita bwino pa nkhani ya maphunziro ndi posero apa a president akhala kufika malo ano kunoko ndi kunja kwa university imene ya MUST boma lino la Thyolo kumene kwasonkhana anthu ochuluka amene anabwera kuno kuti adzaone mtsogoleri wa dziko lino ndi iwowa sanalowe nawo mkati mwa MUST anakhala pano panja kuyembekezera ndi ambiri mwa iwo takuona kuti avala makaka ndithu chipani cha Malai Congress MCP ambiri mwa amene ali kuno ndi posero apa tikhala tikuona ndipita galimoto umene ukhala kuwera posero apa kuti yankhule amene mukumva kuyankhulawo ndi ana skulu amene ali akuno ana akuno ku MUST amene akusangalala ndithu kuti akuapempha nduna amenewa zofatsa nkhani ndenda amene akuimbawo ndithu cha pansipansipo kuti anduna amenewa azofatsa nkhani afuna kuti awayankhule komanso yankhule ndi iwowo tatenga kaya andunawa kuti ife tiyankhule nawo kuti timve kuti kwenikweni kufunikira kwenikweni kuti a president aimenso panja pano kuti ayankhule ndi anthu ndikotani masana ano ndiye ndifa chake padakali pano posera apa ndunawa tikhati kuyankhula nawo koma ndi tsiku labwino kwambiri kuno ku Thyolo panopo kunoko siku kutentha siku kuzizira kuoneka kuti mitambo ndithu kulibe dzuwa ndi zimene zikuchitika pa kadali pano mboma lino la Thyolo kumene a president posera apa akhala akutsiriza ndithu atsiriza kupereka ma degree ndi ma diploma kwa ana a skulu akuno ku MUST mboma lino la Thyolo ndipo sedapa tifata yankhule ndi anduna azofatsa nkhani ndikusala anduna matanganiro kwambiri ndimafuna mtale machapa ndisati muli busy kwambiri koma koyamba ndimafuna kuti tizoti mwambo oyenda bwanji mkati mwambo mkati moyenda bwino kwambiri president khala nawo mwambo wa graduation umene ophunzira kwana 610 achita graduate mu mbali zosiyana-siyana president amakhala mwambo umene chifukwa chakuti choyamba
iwo ndiye president wa dziko amene udindo umene unso ndi wake komanso amene ali ndi chidwi chambiri chokuti apange create mwayi wa ntchito kwa achinyamata ambiri kuphatikizapo ena amene akuchita umene maphunziro amenewo ndiye kuti akakhalanso ndikuonerera mwambo chimene kuchitikira amathanso kudziwa kuti kwa mafield awa kufunika tichitepo mowirika chonchi kuti anthu ambiri akhoza kupeza ntchito. Ndikukumbukira chaka chatha ena agawo limene amapanga za mayimbidwe ndikukumbukira Inspector General Police analamulidwa ndi president kuti anyamata amenewo atengeni anatenga ambiri kukawalemba ntchito ngati asaliso onse amalemba limenemo. Kotero ichichi ndi chitsanzo limene president amakondetsetsa kuti akhale nacho nthawi zonse kuti azikhala nawo pamwambo umenewo. Ndiye leronso mwambo umenewo wayenda bwino kwambiri. Chabwino ndiye padakali pano tikuona kumwimba ifamwe pomwemba padakali pano tikuona kuti president akabwera posana pa malo ano mwatafotokozani kuti chachitika njani kupanja pano tikuona kuti pali kwimbira anthu. Chimene chikuchitika ndi chakuti kumene kupita president anthu achipani cha Malawi Congress amakonda kutsatira ngati president wa foti president uja ndi president iso wachipani cha Malawi Congress ndi amene awayimirirenso pa chisankho chimene chikubwera chaka cha mawa ndi anthuwa amatsatira koma tsono polemekeza mwambo umene umachitikira mkatimu tinawapempha kuti inuyo bwanji musalowe mkatimu mukhale ophunzirawo amene akapanga graduate ndi makolo awo ndi abale awo. Inu amene mufunanso kuti tuzotopaponso pali enaso amene afuna kuwaona president mmene mukuonera mkati muja achinganso nkhale makolo aja achinga kuti awaona president koma tinati inu amene mwavala makaka achipani tiye ndisiyanitse za mkatimo ndi inu ndi zathu zachipanizi ndiye bwanji mutadikira panji ndakuona kuti tsono panja pano la president yo ndi ati yankhula chifukwa ife mkatimu sitinawamva kuyankhula ndiye timati kuti tipemphe ngati zingathekere ndi madongosolo akewo kuti president akhoza kungopereka moni kwa anthu amene asonkhana pano komanso ena amene ali mkatimu amene akuchinga kuti president awayankhule mwina tikhoza kungopempha kuti awayankhulirepo mpano limodzi onsewo ndi zimene mukuziona zochitika panozi. Anthu awawa ndochokera mboma lino la Thyolo. Anthu awawa ndi amene aja alembedwa kuti alandire nawo kaya chimanga apange nawo za mafetereza komanso anthu amene wawa ndi aja amene kuno kwamangidwa council offices kwamangidwa stadium kwamangidwa nyumba za mafumu ndi anthu amene ali mchimwemwe chimene kuti nanga president yakuti mangira zimenezo ndi uyu sa amene bwanji atipatse komoni ndithudi. No tathokoza kwambiri anduna zikoma kwambiri amenewo ndithu ndi anduna zofatisa nkhani iwowa ndi Moses Kunkuyu ndi amayankhulapo ndithu zina ndi zina zokhudza zimene chawachititsa kuti anthu amenewo amene avala makaka achipani apeza kuti ali panja pano asalowe mmenemu mkati mmene machitikira msonkhano umenewu. Ndi posayidwa apa ndithu mwambo uyankhula malo ano ndikuti ukhala kuchitika ife tikuona kuti galimoto zambiri zija zimene zikuoneka kuti zikubwera ndithu pang'ono kufika kuti zifike malo amenewa. Ndi pana anthu ambiri amene akuimba mwina tangomverani mungomvera ndithu nyimbo zimene akuimba anthu amenewa kuti akuimba nyimbo zotani.
muri kunombola kumusukuno chibabana imapa pakati pano tusinga kuti a president a dziko lino akhala akufika posachedwa apa malo ano kuti ayankhule ndi anthu amene asonkhana kuno. Ndiye ndikuona kuti ndipita galimoto zija ukubwera kuti ufike malo ano. Ndili ndi amene ali district information officer wa boma lino la Thyolo amene ndi Yamikani Apuwa. Yamikani, mwambo opereka ma degree ndi ma diploma waona bwanji? Mwambo umene uti unali mwambo ochititsa kaso, unali mwambo wapamwamba kwambiri pamene mtsogoleri wa dziko lino amapereka ma degree komanso ma diploma kwa anthu amenewa. Kunabwera anthu ambiri ochokera madera osiyanasiyana, makolo komanso anthu amaudindo osiyanasiyana, mafumu tinali nawo limodzi pompano poza pamene mtsogoleri wa dziko lino amapereka ma degree amenewa kwa ophunzira amenewa. Ndiye waona atsikana ambiri kukhoza ma distinction chochitika chani mankhula ndi anduna ndimati kodi ndi chani kuti atsikana ambiri masiku ano akuchita bwino afuna kukhala ngati iweyo ngati district information officer? Izitu zikusonyeza zokuti boma likuyikapo chidwi pa maphunziro poonetsetsa kuti azimayi nawo akupita patsogolo pa nkhani za maphunziro. Pakale paja pamangokhala kuti azimayi maphunziro ake amakhala mwinatu nkhani zake osati za masamu za sayansi, koma apapa taona atsikana ambiri akhoza ma distinction sonza zokuti boma ndithu lili ndi chidwi kuti atsikana ambiri apite patsogolo nkhani imene ya masamu komanso sayansi. Iweyo ngati wamene uli district information officer walimbikitsa zotani atsikana ndikupitisa kuti atsikana apitisa kukhala ndi chidwi pa maphunziro awo chifukwa dziko lili kudalira iwo. Tathokoza kwambiri, zikomo kwambiri. Posachedwa apa a president galimoto ya president yafika ndi panopa atsegula ndithu galimoto yawo pamwamba ndi atuluka afuna kuti ayankhule ndi anthu. Tikupasireni m'manja mwa amene akuitsogolera mwambo kuno kuti timve kuti mwambo umenewu uyenda motani. Wacha Dr. Razarus Chakwera olemekezeka president wa dziko la Malawi komanso president wa chipani cha Malawi Congress Dr. Razarus Chakwera. Bana takuyimitsani panjira koma tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha mmene zayendera zonse kuntundaku. Timatero kuti zochitika umunza kumaphunziro tsona ife timapanga zinthu maphokoso mmene tinapemphana kuti ayi bwanji ife tikhale panja pano akamatuluka atate wathu tiwapempha kuti tinatipatse moni pano. Kuleku a president zikomo wacha a president kuno kucholo muli kumene achokera anthu a makukamu ndamene atindile ndi stadium itomomanga pacholo kaso offices ija kwa DC ija anthu ake ndamenewa apolisi amautumikira amenewa ndacha nyumba zawo mwamangira kumafunsa DC kalimbira amene alimbira atolanthija kudya kuno komanso zipangizo zotsika mtengo zawo lino ukondo ndi zimene zozo ndifaka matifuyo president wathu timulondola akukapanga zantchito maifitirei mapanjapo atipatse moni. A president inapempha nawo 6 minutes yanu chabe kuti 6 minutes imene tinapatsa nayo tigawana tokha. Kunoko a president mumanziwa director wanu wa Chinyamata kuchipani ayi baba baondera kulenge South East koma bwana mayi ake obereka amene mmuti mwawo ndimeta imamuno. Kotero chipani cha Malawi Congress chinapanga produce director wa Chinyamata kuchokera kuno kucholo ndimpatse 1 minute kuchokera apo tikusalibana mukhoza yankhulo. Wacha Your Excellency ulimwanu komanso maulimi onse akhale m'malo mwake. Sitichita kutenga nthawi chifukwa choti bana pakuthamangira. Ndizoona anyamata amene mbalimbali mumadziwa ngati MP wakulilongo South East koma Your Excellency malemu mayi wanga amachoka kuno kucholo tikafika pathunga kulowa uko kuvomoni ukafika kwa chitengo timakhala kuti kafika kumodzi ndikufuwa chake kuno kucholo kuliso mtima wanga wapaderadera apana. Your Excellency
ndinofuna ndikutokoseni ngati mwana mmodzi ochoka kuno kutcholo abana 2020 musanalowe mboma ine pajatida alimonita wanu wankulu pacholo musanalowe mboma magazi ena asakuziwa zimene zikuchitika nthawi imeneyi CDF kuno kucholo kosiyonse ina iliyonse inali pa 24 million nthawi imeneyi cholo ndi makosiyonse 7 mukapanga 7 times 24 million ikutipasa somewhere around 168 million kwacha mwana koma kufika pano pamene ino ndine tikuyankhulana pamene azibale anga wakucholo akukumveserani akuona wina aliyense mwayikweza CDF ukafika pa 200 million mukapanga 200 million times makosiyonse 7 your excess ikutipasa 1.4 billion somwe zikutanthauza kuti CDF imene anthu onse akuno kucholo amagawana pachaka ikumalowa kosiyonse imodzi bwana zikutanthauza kuti chikondi chenicheni chimene anthu akuno akucholo mafumu ampingo mafana aliyense wapeza chikuchokera kwa inu bwana president chifukwa mukayerekeza 2020 ndi lero 2024 ndiye kuti mwaonjezera 1 billion 232 million malawi kwacha chitukuko chokha cha muzi kuno kucholo bwana alandiratole mwana ndisakuchedwetseni lisane kuti mukutamangira koma tipemphe mukakhala ni nthawi mutipangire msonkhano wina kuno kucholo kuti anthu adziwe kuti wachinyamata wamkulu kuno ku chipani cha Malawi Congress Party ndi wakunonso kuno kucholo ngakhale mayi wake amachokera kuno bambo wake kuliyongwe koma anakwatira kulumpi zikomo kwambiri bwana kwacha a president awonso awo ophunzirawa akukambaso zawo timverane tsono timverane kwacha awo kukuwamakuwawa kuti ona apukipi zimene akuyankhulazi akuyankhulira ophunzira wina aliyense wa skulu zaukachenjedwe Malawi muno kuti apukipi awo ndalama imene amalandira ichi mudawakwezera tsopano ndi kukuwa ati ona apukipi komanso ophunzira amene wa president unabwera ndandanda ku ofisi kwanu kwa ana amene amavutika ndi fizi kuti tsono bwanji athandizire ndi mafizi ana asalephere skulu pa ana onse amene anabwera ku ofisi kwanu a president chakukomerani kuti 99% ya ana amene umwene zoti apatsidwe school fees chaka chino ana awo asalephera kupita skulu koma kuchokera kuno kucholo bwana ulemu wokuti akupempheni kuti muyankhule ulemu umenewo timpatse mwana wako mkuno babu kamisa adzuse na president 1 minute kwacha Dr. Razarus Chakwera kwacha kwa bwana wiki yathu anthu amatogota si awo maona amatogota achagwana yetu kwacha bwana ineyo ndoti ndikuzuseni koma sena kuzuseni ndikupempha zinthu ziwiri ineyo ndakhala ko MP kunoko ndipo ndimakuzuwa bwinobwino kunoko bwana chavuta ni njala kwacha mudatithandiza anthu alembedwa mamizimu koma tofuna tipemphe kuti muna potino mabwera lero mafika wiki ya mawa anthu ambe kutani kulandira kwacha nkhani ina bwana ndi nkhani ya AIP mutithandize kuti pa Goliath pali center kwanso mutipase center ina pa Chipendo mwatipasa center ina pa Chipendo inakhale pa milonga chifukwa choti azimayi amayenda mtunda wa 10 kilometers kuti akagule fertilizer kwacha noserewa kwacha bwana yankhoje omwere weti bwana nkhani ya njala ndakamba ija kucholo kunoko chimativuta ni malo olima mwina mutakambirana ndi maestate kuti atipase mutigule usiti alande malo tigule malo amene sagwisa ntchito kuti anthu abwana akhale ni minda yolimba pa ukapita mmuzi umapeza kuti munthu kwacha umapeza kuti munthu ize guys kwacha ukapita mmuzi munthu akama kuti ndi munda umapeza kuti munda mizere 3 koma kuti ndi munda umenewo ndichonde bwana ka mupeza anthu akulanzi akambene ndi maestate malo amene asagwagwisa ntchito tigule ife monga aboma tipasa anthu azilima ndipo bwana mmakonda Malawi Amalawi sakukonda ndi bwana ndikupempheni mwayankhule zomwe kwambiri
zikomo. Maseriwa okondedwa ndikudziwa kuti nthawi yopanikizika koma ndili okondwa kupatsani moni nonse akuluakulu akuchipani komanso achinyamata nonse muli pano, nduna zathu muli pano, angakhalenso ena amene alipo mpano si achipani cha Malawi Congress, koma nonse ndikupatsani moni kuno ku Thyolo. Zimene walankhula pano uyambira nduna wathu amenenso aliko nkuno, atsogoleri wathu achinyamata amayi awo ankachokera kuno ngakhale ndi malemu, komanso bambo Babu Khamisa amene adakhalaponso woyimirira ku nyumba ya malamulo. Naonanso nkhope zankhanikhani pano atsogoleri wathu akale wena ndi ava ali mbali ya uku. Ndikuthokozani nonse, dziwani chikuti boma lili kuchitapo kanthu pa nkhani zonse zimene mukukambazi, nkhani yokhudzana ndi njala, nkhani yokhudzana ndi polima, makamakanso nkhani yokhudzana ndi fetereza. Izi nzokonzekera kuti anthu akhoza kukhala ndi mphamvu pogwira ntchito kupita mtsogolomo. Zina zachitukuko zimene zili kuchitikazi tili kuchita constituency iliyonse Malawi yonse, sitisankha koma kulikonse chitukuko chikhalepo, ndipo ndalama zipite kulikonseko. Palibe kanthu amene ayimirira anthu kumeneko siwa Malawi Congress Party, chifukwa dzikoli ndila tonse monga demokrasi yokhala ndi zipani zosiyanasiyana. Chifukwa chimenechi ndifuna ndithokoze kukhalirana bwino kumene timachita nthawi zonse. Mwachitsanzo ena mukadapanda kudziwa kuti baba Malondera amayi ake amachoka ku Thyolo, mukadakhoza kumchita chipongwe, koma kuno ali na amalume ake. Ena mukadapanda kudziwa mwina ine mukhoza kundiloza zala, koma nkulineniso chinsinsi china wana wanga amachokeraso konkuno ku Thyolo. Ndiye ine ndimakonda dziko monga lonse la Malawi. Tsankho silithandiza koma umodzi ndiwo. Komanso tikafuna kukwaniritsa masomphenya athu akuti tikhale dziko lodzidalira, pafunika kugwirizana tonse, kugwirana manja kuti mavuto amene akutipeza chaka ndi chaka. Dzuloli ku Palombe uko mphepo yaononga nyumba za ena mpaka tataya miyoyo ya anthu awiri. Anthu aku district panopa kuchita assessment kuti mavuto amenewo tithane nawo mwa mtundu wanji. Department of Disaster Preparedness ndiwotinso atithandize kukagawa zinthu zothandizira anthu. Tifuna kulikonseko aliyense azikhala nchitsimikizo kuti boma ili limtumikira, palibe kanthu ndi ndani. Zimenezo zimene tifunanso tonse achinyamata tigwirizane motero, akuluakulu tiwapatse ulemu chimodzimodzi. Ambuye akudalitseni nonse pamene tiutumikirana kukweza dziko la Malawi mwachikondi, khama ndi kumvera. Zikomo kwambiri. President wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera kuyankhula pamenepo pamene amacheza ndi anthu panja pa mast. Chereuka umatsatira bwino zimene president amayankhula. Watunapo mfundo zotani polimbikitsa makamaka nkhani ya umodzi? Uthenga wa chilimbikitso kwambiri kunena kuti mosasamala kuti munthu kuchokera kuti, mosasamala kuti phungu wadera limene lolo ndotsatira chipani chanje, koma Dr. Chakwera kunena kuti chidwi chawo ndi cha anthu omwe aphunguwo akuwayimirira. Nde aonetsetsa kuti zitukuko akuzigawa madera onse, constituency ina iliyonse mosayang'ana nkhope. Akambapo za fetereza, akambapo zokhalirana limodzi,
akambapo zoti titha kumachitana chipongwe tisakudziwa kuti anthu fende abale. Anakambapo za mtsogoleri wa chinyamata mchipani chimene choti makolo ake amachokera kuno kutcholo mayi ake. Anakambapo za iwowo kuti anawo amachokera kuno kutcholo. Nde mwachidule akuti ifeyo ndife amodzi. Nde iwowo amayang'ana dziko moteromo kuti tonse ndife amodzi tipindule kuchuma cha dziko lino mosayang'ana kuti chikuchokera kuti, mosayang'ana kuti kuli MCP kaya kulibe. Utha kuona kuti msonkhano wachitikira kutcholo ndithu ndi mwambo wa pamwamba kwambiri, msonkhano wachidule koma wamphamvu kwambiri. Ndi pakadali pano a president a dziko lino akuchoka malo ano kubwerera mu mzinda wa Blantyre. Galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino ndi zimene zikuyendazo kudutsa malo amenewa. Ndiye kuchokera kuno kutcholo kumene a president anabwera kuti adzapereke madigrii ndi madiploma kwa ophunzira kuno, kenaka nkuima panjapa kuyankhula kwa anthu amene asonkhana kuno. Ine ndi Blessings Kanache malo anzanga onse amene nawo kuno kugwira ntchito imeneyi ndifuna ndikuperekeni m'manja mwa anzathu ku Chichiri Broadcasting House komanso kukwacha ku television kuti apitirize ndi mapulogalamu otsatira. Mwakoma nonse.